Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Мы зноў на Еўрарадыё, студыі Марыся Вайтовіч. Сёння абмяркоўваем наступствы вызвалення каля 250 беларускіх палітвязняў пасля перамоваў паміж Злучанымі Штатамі і беларускімі ўладамі. Частку людзей вывезлі ў Літву, але многія засталіся ў Беларусі. Што з імі адбываецца, як ім дапамагчы і ці бяспечна сёння падтрымліваць увогуле былых палітвязняў, асабліва калі яны засталіся ў краіне? Пра гэта мы пагаворым з прадстаўнікамі фонду Байсол Антосем Жукавым. Вітаю, Антось. І Ганны Дапшевічуэта. Вітаю, Ганна. Я заклікаю вас усіх быць актыўнымі, пакідаць свае пытанні, каментары под гэтым стрымам і далучацца да збору Байсол. Спасылачка у нас есть просто вось у Ютубе под нашим сённяшнім эфірам. Вось далучайцеся, хто можа, дапамагайце сваім, і жыве Беларусь, з днём волі усіх. Пачнём самых вот падзей, таго, што вядома на гэты момант. Пасля перамоваў прагучала лічба 250 вызваленых палітвязняў. Ці ёсць разуменне, ці ўсе гэтыя людзі сапраўды выйшлі на волю, як гэта ўвогуле можна праверыць? Ось ці працуеце вы з праваабаронцамі по гэтым пытанням? Вось што вядома сёння? Ну, давайте скажем так, что насамрэч, безумоўна, кожнага прыйсці і праверыць дакладна, ну, фактычна гэта немагчыма, але у любым выпадку з'яўляюцца першыя такія навіны про тое, что людзі ўсё ж таки выходзяць, что людзей адпускаюць. Кожнага мы праверыць, конечно, не можем, але до нас уже прыходзяць заявкі на выплаты сродкаў, так, якія мы адкрылі вялікі збор для беларускіх палітвязняў. Таму, безумоўна, калі ўжо з'яўляецца і першыя заявкі на выплаты, то мы разумеем, что людзі выходзяць і людзі з'яўляюцца на волі, так. А ці вядома? Ну, тут можно добавить, что на самом деле у правозащитников информация такая очень как бы кусочатая по поводу того, кто в итоге вышел, кто не вышел. Плюс появляется информация о том, что есть люди, которые вышли, но не были вообще вот изначально в этих списках 250 человек, может быть, их даже и больше на самом деле. Это еще нужно какое-то время, чтобы вообще эту информацию собрать, верифицировать, классифицировать и сказать, что да, она уже выверенная и точная. Угу. Але праца вядзецца. Я так разумею, што ў людзей, якія засталіся ў Беларусі, выбара не было, то бок заставацца на радзіме ці кудысьці паехаць, так? Нет, это же не, ну, как бы это, я не думаю, что это так выглядит, что к людям там в тюрьму или куда-то приходят и говорят: «Выбирай». К сожалению, это работает не так. И более того, я знаю, что в списках людей, которые были помилованы вот в последней этой партии 250 человек, там есть люди, которые не были в тюрьме по факту. Там есть люди, которые были на химии, например, или были в ожидании приговора дома, например. Ну, то есть как бы к ним вообще в принципе никто не приходил и не говорил: «Теперь вы свободны». Там в целом у них процессы происходят каким-то таким странным образом, и поэтому просто кто-то остался, но помилован, что уже, конечно, приятно. Я хочу пачуць ваше меркаванне на гэты конт, дарэчы, бо калі вызвалялі, вывазілі палітвязняў апошні раз, апошнія разы, перадапошнія, то шмат хто казаў, што ну як гэта так, людзей просто з турмы вывозіць за мяжу, як жа так, людзі маюць права жыць у сваёй краіне. Канешне, маюць, і гэта зразумела, але як гэта ўплывае на працэдуру дапамогі увогуле? Ось, бо калі чалавека вывезлі, ён знаходзіцца, я так разумею, там, напрыклад, у Еўрасаюзе, вось усё ж таки дапамагаць яму прасцей. Вось што вось цяпер, як мяняюцца ваши стратэгіі, не ведаю, вось чаго чакаць агулам? Я Ну, думаю, во-первых, это Ганна. нарушение прав человека — выдворять людей из страны, в которой они граждане. Тут как бы все очень очевидно. С точки зрения помощи, ну, конечно, физически, просто технически проще, когда человек не в Беларуси, потому что это накладывает ряд ограничений, но с точки зрения механики оказания помощи, в нашем, например, случае, нету разницы вообще никакой, человек в Беларуси или человек выехал глобально. Но как бы есть дополнительные протоколы безопасности, которые необходимо включить, если мы коммуницируем с человеком внутри страны, и ему тоже со своей стороны нужно предпринять какие-то дополнительные меры безопасности, но глобально с точки зрения получения помощи все работает одинаково. Другой вопрос, что как бы вообще, в принципе, количество там может быть программ отчасти помощи, количество, объемы какие-то помощи, которые можно получить, находясь в стране или вне страны, они разные, но и потребности тоже разные. И при этом, когда я говорю, что потребности разные, не значит, что это проще, когда ты остаешься в Беларуси. Тебе не значит, что нужно меньше помощи, не значит, что у тебя меньше проблем, потому что условия, в которых ты оказываешься, они не такие уж приятные для комфортной жизни, к сожалению. Сапраўды, тут шмат праблемаў, мне здаецца. Ну і ўсё ж такі мы бачым, што людзей як бы і пакінулі. Магчыма, на Лукашэнку нейкі уплыў усё ж такі вось гэтая справа, на якую на яго завялі у Гаазе, паўплывала на тое рашэнне, што людзей не будуць у гэты раз дэпартаваць. Але мы бачым, што фактычна беларускія ўлады робяць усё, каб гэтых людзей выціснуць з краіны. Мы бачым, якія абмежавання на іх накладаюць. Мы бачым, што ім забаронена, напрыклад, открываць банкаўскія рахункі, часта не можна карыстацца беларускай сім-картай. Ну, то бок ствараюць просто усе умовы, каб гэты чалавек з'ехаў з Беларусі. Да беларускіх палітвязняў, якіх нібыта вызвалілі, будуць увесь час прыходзіць міліцыянты, іншыя сілавікі правяраць. То бок фактычна гэта вельмі падобна на тое, што людзей не вызвалілі, а перадалі на некую такую хатнюю хімію, умоўна кажучы. То бок ім ствараюць такія умовы, каб яны просто самі выехалі і каб до Лукашэнкі як бы не было пытанняў, што я нікога не дэпартаваў, это вось іх рашэнне, у нас увогуле такая дэмакратычная, ведаеце, краіна, людзі самі вырашылі выехаць, ну што мы будзем іх трымаць ці што? Таму гэта таксама вельмі важны фактар, чаму трэба збіраць грошы для беларусаў, якія яшчэ знаходзяцца там, у Беларусі. І у нас даволі вялікае вакно таксама у паўгады, каб перадаць гэтыя грошы беларусам, да. То бок мы разумеем, што таксама вялікая колькасць вызваленых людзей, іх просто выкінуць з краіны, выціснуць фактычна вось такімі умовамі, яны выйдуць і яны все адно будуць патрабаваць нашай дапамогі. Таму вельмі важна, вельмі і вельмі важна падтрымліваць людзей, якія знаходзяцца зараз у Беларусі, і збіраць для іх сродкі, бо мы разумеем, што будзе яшчэ одна вялікая хваля міграцыі просто гэтых палітвязняў. Ну, вось, я так разумею, што магчымасці так перадаваць сродкі нейкія ёсць, механізмы так гэтым людзям, то есть людзі не застануцца ў чатырох сценах, так, калі Нет. Мы сделаем все, что нужно, чтобы безопасным образом это все случилось. Ну, как бы не буду вдаваться в подробности, давай допустим эти технические моменты, но люди получат помощь, если они за ней обратятся, безусловно. Сапраўды, беларусы, якія выходзяць, як вось ты ўжо, Антой, сказаў, тут выходзіць пасля гадоў за кратамі, за імі сочаць, яны там, можа, і жывуць у сваіх, у лепшым выпадку, кватэрах, але цяжка знайсці працу, асабліва калі ты займаўся нечым творчым раней, арганізоўваў нейкія мерапрыемствы. З гэтым увогуле цяпер складана. Можна, на некую іншую працу і возьмуць, але ёсць розныя гісторыі, мы іх ведаем і прыклады, на жаль. Адзінае, я б хацела б тут трошки скарэктаваць вось гэтую інфармацыю пра сім-карткі, пра блакаванне, так і пра банкаўскія карткі. Такія выпадкі могуць быць, але вось па наших крыніцах, так, гэта не тычыцца дакладна ўсіх. Абсолютно не. Але часто, калі чалавек прызнаны тэрарыстам альбо мае нейкі статус, то да яго стасуюць менавіта такія крокі. Вот я думаю, оно зависит, да, от того, ты вышел как бы по какой статье, в каком статусе и все остальное. Так, это правда. Вось вы таксама добра, што ўзгадалі і Кажаце, што людзям будуць ствараць такія умовы, праз якія шмат хто захоча пакінуць Беларусь. А ці ёсць магчымасці, як раней, дапамагаць людзям з'ехаць з Беларусі? Так. Да, рекламная вставка у нас сейчас небольшая. У нас работает служба эвакуации. Можно обратиться за помощью такого рода и тоже получить ее. Там есть нюансы, опять же, с тем, что поскольку вот это помилование, оно делается таким непонятным образом, и не все люди еще там знают, что, ну, как бы получили официальное условно уведомление, да, о том, что они помилованы и так далее, с них еще, ну, как бы формально они все еще отбывают наказание тюремные некоторые, хоть они могут находиться дома, или они, ну, как бы они могут находиться вот в каком-то статусе, в котором они еще там не свободные люди по меркам белорусского законодательства и того, что они просто ходят по улице условно. Это значит, что они, скорее всего, будут в каких-нибудь там базах, возможно, еще что-то, но это такие вещи, с которыми все равно можно работать, поэтому если есть желание, то можно обращаться на эвакуацию. Главное — соблюдать меры безопасности, мы со своей стороны их тоже соблюдем. Так, просім карыстацца толькі спасылкамі праз нашы сацыяльныя сеткі ці праз наш сайт, бо беларускія сілавікі, яны таксама ствараюць нейкія фэйкавыя боты, якія называюць таксама пад Байсол. Ось таму вельмі уважліва просім звяртаць на гэта ўвагу. Ну і таксама варта хіба сказаць, што у часткі палітвязняў, якіх вызвалілі, ім яшчэ не далі нават пашпарты. Так, была вось гэта інфармацыя, што прынамсі жаночай калоніі частку жанчыны, якіх вызвалілі, ім не далі просто яшчэ дакументы нават. Ну, мы ведаем, што гэта адбываецца ўжо давно, што нават палітвязні, якія прыязджалі, прыехалі ў Еўросаюз, яны таксама, шмат хто быў без пашпартоў. Калі я задавала, сустракала іх, задавала пытанне: «А что вам сказали, так, вось у якім вы статусе?» Яны: «Папер няма, нічога няма, вызвалена, не вызвалены». Увогуле, як за гэтым жыць пасля? Гэта вельмі шмат, напэўна, юрыдычных там момантаў. Это правда. Спрабавалі вы таксама паразмаўляць з людзьмі, вось што можа, са спецыялістамі, што можна ім параіць, такім людзям? Вось калі ты выехаў, напрыклад, так, і вось апынуўся ў такой сітуацыі. Калі Но тут на самом деле. Да, прости. Так, калі казаць, ну, я просто так тут шмат гадоў таксама і ў ЦБС прапрацаваў, які займаецца юрыдычнай дапамогай. Таму, безумоўна, калі ў чалавека няма ніякіх дакументаў, то тут трэба звяртацца за міжнароднай аховай. Вось іншага просто выйсця хіба няма, каб легалізавацца і нармальна жыць тут, у Польшы, Літве, у іншых краінах Еўросаюзу. Таму тут, калі ласка, варта звяртацца да беларускіх праваабарончых ініцыятываў, якія дапамагаюць з атрыманнем міжнароднай аховы. Ну і прынамсі на прыкладзе Польшы могу сказаць, што у Польшы не такая складаная працэдура, таксама да беларусаў ставяцца вельмі і вельмі лаяльна, больш за 90% беларусаў атрымліваюць тут міжнародную ахову ў Польшчы, ну, сярод тых, хто звярнуўся туды. Вось таму абавязкова падавайцеся, гэта даволі добры шлях, які і абараняе чалавека, і дае яму магчымасць знаходзіцца тут ужо цалкам легальна, працаваць і жыць. Ну а людзям, якія знаходзяцца ў Беларусі яшчэ і, магчыма, яшчэ толькі пераедуць, я б хацела нагадаць, што варта збіраць усе магчымыя спраўкі, фотаздымкі з акцыі, калі у вас ёсць там, ну, так, ну, гэта таксама, так, менавіта тое, каб даказаць пры вось гэтай працэдуры на міжнародную ахову, так, што у цябе сапраўды ёсць праблемы, гэта ўсё пойдзе на плюс. Скажыце, калі ласка, вось вы чулі пра такія выпадкі, калі людзі выходзяць, але пра іх доўгі час увогуле ніхто не ведае, і як, магчыма, што варта рабіць, напрыклад, сваякам такіх людзей там ці самім гэтым людзям, што трэба ведаць, што рабіць, каб пра іх даведаліся і каб, ну, яны даведаліся, што яны маюць права на падтрымку? Нужно быть в первую очередь, конечно, на связи с правозащитными организациями, которые фиксируют вообще все вот эти вот, назовем это словом, миграции из тюрьмы людей. И вот прямо сейчас правозащитные организации разные обсуждают вопрос того, что, да, большое количество политзаключенных сейчас освобождается, но одновременно с этим все равно признаются новые люди политическими заключенными, новые люди попадают под репрессии, и это как бы никуда никак не уходит. И да, правозащитные организации очень сильно всех заклікаюць приходить к ним с этой информацией, если она есть, как и про людей, которые вышли, так и про людей, которые, увы, сели. В этом смысле, как только человек, ну, как бы какой-то человек придет и сообщит про человека, который вышел, то тогда ему тоже сразу же будет доступна информация о том, где и какую помощь можно получить, в зависимости тоже от того, этот человек остался в Беларуси или он уехал и так далее. Ну и, конечно, не стоит забывать, что не все люди хотят быть публичными во всех вот этих своих перемещениях с тюрьмы и из тюрьмы. Тоже как бы все имеют право на какую-то частную жизнь и конфиденциальность в этом вопросе. Но это не значит, что не нужно говорить правозащитникам. Правозащитники тоже могут оставить это просто в статистических данных и при этом поделиться полезной какой-то информацией о том, где можно получить помощь. Абсалютна згодна з Аняй, мне здаецца, яна ўсё даволі добра сказала. Добра, а якія асноўныя патрэбы у людзей адразу пасля вось вызвалення, на што мы ў прынцыпе збіраем грошы? В Беларуси или не в Беларуси? Давайте вось, напрыклад, Антось распавядзе не в Беларусі, а Ганна распавядзе ў Беларусі. Вообще, если честно, вот я так спросила вообще, в Беларуси, не в Беларуси, а потом поняла, а какая разница на самом деле? Ну, как бы не считая того, что не в Беларуси, да, есть еще вопрос легализационный отдельный и как бы выстраивание инфраструктуры жизненной, которая, возможно, была у тебя дома, но дома она уже разрушена за эти годы, с учетом того, что в стране, в принципе, происходит. И, ну, здесь как бы нужно сказать, что мы в Байсоле собираем, когда деньги и выплачиваем людям материальную помощь, мы, в принципе, не, как бы, не акцентируем внимание на том, на что они должны эти деньги потратить. У всех людей есть свои личные потребности, такие, какие они есть, очень специфические, уникальные, и в этом смысле нам важнее, чтобы у человека просто была возможность закрыть свои потребности. Ну, то есть мы не делаем каких-то ограничений, что там отчитайтесь за то, как вы потратили эти деньги, или это деньги только там, не знаю, на жилье или на какие-то там медицинские услуги или что-то. Нам как бы не важно, на что будут потрачены эти деньги, нам важно, чтобы у человека они были. Особенно после того, как он был долгое время в изоляции, как бы нужно немного прийти в себя. Вот. Но с точки зрения как бы актуальных запросов, то, конечно, это медицина во многом как бы такое. Все выходят немножечко помятые, побитые, в смысле того, что здоровье в тюрьме очень сильно проседает, и медицина какая-то, ну, как бы медицина в смысле физического здоровья, медицина в смысле психического здоровья в том числе. Ну и дальше бытовой ряд вопросов. Так, я згодны, што тут, здаецца, у большасці палітвязняў вельмі падобныя праблемы насамрэч, але людзей, якіх высылаюць з Беларусі, у іх таксама ўзнікае праблема легалізацыі, пошука жытла, нейкіх вось такіх базавых даволі рэчаў, але вельмі і вельмі важных для беларусаў. Ну і таксама варта памятаць пра тое, што за час, які палітвязні знаходзяцца ў турме, іх блізкія выдаткоўваюць вялізныя грошы на пасылкі, на адвакатаў і так далей. І вельмі часта атрымліваецца так, што калі ўжо чалавек выходзіць, у блізкіх, ну, фактычна няма ніякіх рэсурсаў, каб падтрымаць гэтых людзей, бо ўжо столькі грошай было выдаткавана на падтрымку чалавека там, у турме. Таму ну, сапраўды, ну, часта бывае так, што людзі ў даволі такім дрэнным становішчы знаходзяцца. Вельмі частая праблема, вось просто, мне здаецца, кожны там, не ведаю, другі збор, калі людзі до нас прыходзяць, гэта на зубы. Вось просто у турме ну, сапраўды ніякай медыцыны няма фактычна у гэтым накірунку, і все людзі выходзяць з праблемамі з зубамі, і гэта вельмі і вельмі дорага тут, асабліва у краінах Еўразвязу. Вось, але таксама варта, я хацеў прыгадаць, што не толькі вось гэта наш агульны збор. існуе. Таксама кожны палітвязень можа звярнуцца до нас, і мы можем открыть ему персанальны збор на нашем сайте Байсол, там, дзе будзе яго індывідуальная гісторыя. У кожнага ёсць таксама свае індывідуальныя патрэбы, так, якія, ну, магчыма, не закроюцца вось гэтым нашим агульным зборам. Таму мы таксама заклікаем людзей звяртацца і вось на такія асабістыя зборы. А ёсць некая чарга на такія вось запыты? Бо я памятаю, што былі да вас таксама калісьці пытанні час ад часу, так, вось чаму, як некая зорка захварэла там ці нехта вядома, вось адразу ёсць, ідзе такая інфармацыя, а як звычайны чалавек, ну, вось такія скаргі былі часам. Не, я ведаю, што вы займаецеся зборамі рознымі, так, але, ну, напэўна, можа, мабыць, чарга не дайшла да чалавека, мабыць, яшчэ. Як гэта адбываецца? Ну, на самом деле, да, очередь есть, но нет, мы никогда не концентрируемся на том, что есть какие-то зоркі, есть не зоркі. Если вот просто зайти сейчас к нам на сайт и посмотреть, какие персональные сборы там есть, там как бы с абсолютно разными запросами, абсолютно разные люди собирают на своих сборах. Пожалуйста, донатьте, не стесняйтесь, это очень быстро. Тут как бы да, может быть очередь, но при этом очередь обрабатывается таким образом, заявки обрабатываются таким образом, что если там будет какая-то критическая ситуация, эта заявка поднимется немножко обязательно. И никогда не будет такого, чтобы, ну, как-то там совсем это ушло в закат, и какой-то зоркавы сбор поднялся вверх очереди. Тут, наверное, дело еще в том, что если это какой-то публичный медийный человек, то просто этот сбор и информация о нем начинает сильно быстро распространяться там в социальных кругах, в медиа в том числе и так далее. И, ну, людям публичным всегда проще в этом смысле экстренно что-то собирать, если мы говорим с точки зрения сборов. Людям менее публичным в этом смысле сложнее всегда собирать. Ну, это как бы только как бы говорит о том, что не нужно обращать внимание как частному донору только на публичные сборы. Приходите и смотрите людей, которых мало кто знает, у которых сборы, может быть, идут плохо и медленно. Поддерживайте их, это тоже будет очень ценный вклад. Слухайце, но у мяне вось есть таксама такое меркаванне, і хочу вось падзяліцца. Ўсё ж таки, калі публічныя людзі і так хутка звяртаюць на сябе увагу, атрымліваецца ці не атрымліваецца так, што іх зборы прывабліваюць яшчэ увагу на іншыя зборы, что человек Да, ну, мы стараемся думать об этом так и работать с этим так. Да. Гэта ж у прынцыпе дапамагае. Так, мы бачым, што калі ідзе нейкі вялікі збор, то таксама падцягваюцца і іншыя вельмі часта зборы, і гэта насамрэч вельмі добрая навіна для людзей менш вядомых, якім складаней дагрукацца да іншых людзей. Вось таму, ну, сапраўды, пэўная чарга заўсёды у нас ёсць, бо заўсёды трэба верыфікаваць гісторыю, праверыць, бо, ну, часамі бывае так, што прыходзяць вельмі дзіўныя людзі, так, ну, да якіх ёсць пытанні, так, ці сапраўды гэтыя людзі пастрадалі, напрыклад, ад рэпрэсій і так далей. То бок ўсё ж такі некая пэўная верыфікацыя гісторыі. Як вы правяраеце, дарэчы? А вось гэта цікавае пытанне тут. Ну, да, не думаю. Инструменты такие, да. Ну, у нас как бы есть свои протоколы, свои секретики. Я не буду все рассказывать. Ну, это очень внутренние рабочие инструменты, но это надежные способы верификации. И очень творческая работа тут, надо сказать. У нас не так давно стал публичным человеком наш лид направления сборов персональных. Пригласите как-нибудь его в эфир, очень рекомендую. Будет много интересных историй. Я не пачула, хто стаў? Саша Кухта, вядомы беларускі святар, так, ён все ж таки вырашыў зрабіць камінг, так что ён з нами. Ясно, ну, віншую. Вось, слухайце, да, а что вы робіце, напрыклад, калі да вас прыходзяць людзі ці просто ў соцсетках пачынаюць пісаць: «А вось калі я выйшаў, мне так не дапамагалі»? Мы не, ну, можем кожнага, мне здаецца, мы не можем кожнага за руку прывесці, так, і сказаць: «Так, абавязкова прыходзь да нас, бяры грошы». Вось, то бок мы. Стараемся распаўсюджваць інфармацыю, ну, паўсюдна, дзе гэта толькі магчыма. Вось мы чакаем усіх абсалютна беларускіх палітвязняў, каб выдаць грошы, так, якія мы сабралі. Ну, вось, але, ну, прымусова, ну, зразумела, мы нікога не прывядзем. Але, як я ўжо казаў, таксама мы открываем асабістыя зборы. Вось, можна гэта зрабіць, як бы, звяртайцеся на нашу інфалінію. Ну, тут дело в том, что персональный сбор – это дело добровольное. Все зависит от желания человека открыть этот сбор. И здесь мы, ну, правда, никого не заставляем это делать. Не у всех может быть желание вообще это делать. Поэтому здесь инициатива как бы с той стороны должна произойти. И в этом смысле мы работаем не только с политзаключенными, но с репрессированными в широкой такой рамке. И здесь как бы есть возможности для того, чтобы получить поддержку у такой большей группы людей. А что касается политзаключенных и освободившихся, и их семей, то здесь, ну, это такая уже двусторонняя работа. Иногда и мы кого-то начинаем искать, иногда у нас есть контакты тех там родственников, которые приходили, когда человек еще сидел, например, и вот он вышел. Тут как бы работа такая более уже глубокая. И, ну, я понимаю, что, да, мы до кого-то можем там не дотянуться, не заметить. Но если как бы человек уже пришел к нам в комментарии написать это, то тогда следующий шаг – это подать заявку на какую-то выплату или на персональный сбор. И все будет. Я памятаю, што калі яшчэ Лукашэнка пачаў выпускаць там першых палітвязняў, шмат хто казаў: «А што будзе, калі раптам выйдзе 100, 200, там 300, усіх выпусціць?» Як мяняецца фармат вашай працы вось з такімі сітуацыямі, як адбылася, напрыклад, ну, апошнія разы, так, апошнім разам, калі верыць інфармацыі, ну, павінна было выйсці 250 чалавек? Ну, ведь нам самим интересно, как это будет на самом деле в реальности. Ну, я ведаю, што вы аб'явілі збор адразу на одну суму, пасля она стала вышэй, на 250 тысяч евро уже. Я так вось, можете распавесці трошкі? Ну, мы же открываем сбор на нашу программу поддержки выплатам прямых выплат политическим заключенным и освободившимся. Сейчас эта программа работает в таком формате, что каждый заявитель может получить 1000 евро. И поэтому логика открытия каждого нашего экстренного сбора, она такая, что, когда мы увидим цифру освободившихся, вот на эту цифру мы и можем открывать сбор. Если у нас собирается больше денег, чем по 1000 на человека, то тогда мы эти деньги разделяем поровну между всеми вышедшими. Если не все, кого освободили, приходят к нам за выплатой, то остаток мы еще раз перераспределяем между теми, кто пришел к нам за выплатами. Ну, то есть как бы математика вот такая, ничего из этого не остается нам. Маленький-маленький процент уходит на комиссии платежным системам, через которые мы работаем. Это единственное, что немножечко теряется. Ну и вот в этом смысле мы после каждого нового выхода мы готовимся к следующему, независимо от того, когда он будет. Мы в любом случае готовим тексты, какой-то драфт, как минимум. Мы в любом случае готовим публикации наши, чтобы просто уже все было заготовлено и мы могли максимально быстро все это сделать, потому что, ну, здесь тоже важно понимать, что, конечно же, там первые сутки – это самое такое пиковое время для того, чтобы вообще, в принципе, донаты собрать. Особенно вот в предыдущих выходах это было так. И за первые сутки мы, в общем-то, и закрывали фактически полностью сбор на ту сумму, которую объявляли, и потом уже просто это был перебор. Это было очень приятно, конечно, видеть и с рабочей точки зрения, и с человеческой. В этот раз вы сами видите, что все идет немножечко не так, как было в предыдущие. Очень мы по этому поводу грустим, конечно же, но тоже признаем, что это неплохой результат. Много людей задаются вопросом: так как же, если люди остались в Беларуси, мы будем передавать им помощь, как они будут получать ее? Но здесь как бы важно подчеркнуть, опять же, что у нас есть механизмы, как это делать, и в этом плане можно нам доверять. Помощь передана будет в любом случае. Вот. Ну и а с чего мы начали? А, с того, что будет, если будут выходить еще большие партии и так далее. Ну да, у нас есть как бы понимание того, что мы будем делать, если будет выходить еще 200 или еще 1000 человек. Какие-то такие небольшие заготовки по этому поводу технические. Мы работаем над ними перманентно. В этом и заключается наша как бы ежедневная работа за пределами этих массовых выходов. И нужно же понимать, что мы не единственная организация, которая помогает. Есть еще ряд организаций, помогающих организаций гуманитарного какого-то вот этого сектора, если можно его так назвать. И ведется работа по тому, какая организация какую помощь может организовать, как это скоординировать и так далее. Так, абсолютно згодна тут. Ну і мы ведаем, что ўжо ёсць словы Коула аб тым, что до конца года, магчыма, усе палітвязні будуць вызваленыя, і, безумоўна, мы рыхтуемся до гэтай сітуацыі, калі нарэшце усе людзі выйдуць з турмаў. Вядзецца вялікая такая праца, якую, магчыма, так не бачна вонкаваму назіральніку, але, безумоўна, мы працуем над рассылкамі, мы працуем з рознымі інфлюенсерамі, не толькі беларускімі, каб яны падтрымлівалі нашыя зборы для беларускіх палітвязняў, працуем таксама СМІ, і сённяшні эфір таму пацверджання. Таму мы насамрэч робім усё магчымае. Ну і таксама працуем і з міжнароднымі донарамі, з арганізацыямі, якія падтрымліваюць дэмакратычную Беларусь, і, ну, тут вялікая роля Ані якраз. Дзякуй, Ганна, вялікі дзякуй вам усім, што займаецеся гэтай справай і гэтай важнай справы. А што вы можете увогуле сказаць пра беларусаў, пра людзей, якія данацяць? Мне цікава. Вось хочацца просто, сёння свята, нарэшце можна вось пра нешта добрае паразмаўляць, да. Вось, бо часам кажуць: вось беларусы злыя сталі, вось гэта вся сітуацыя, там грошай няма, там шукаюць працу, там бульбасрачы у соцсетках. Я звяртаю увагу і працягваю, заклікаю ўсіх звяртаць увагу таксама, у тым ліку, можа, найперш на добрае. Колькі прайшло пасля 20-го года, так, ужо амаль 6 гадоў, людзі працягваюць данаціць, аддаваць свае там крыўна грошы, так, на якія яны працавалі, нехта падпрацоўвае нават спецыяльна, вось каб дапамагаць. Вось пра што гэта кажа, якія беларусы? Беларусы, мне Беларусы классные. Так, сапраўды, беларусы фантастычныя насамрэч. Перад эфірам я бачыў, здаецца, лічбы агульныя вось нават на гэтым зборы, які распачаўся, ну, толькі вось у пятніцу, адносна недавно, і ўжо амаль 2000 чалавек заданацілі беларускім Я даже подсобрала точную цифру, хотите, О, расскажу? Вось Аня зараз падасць. Почти, да, 2000, но если точно быть, то 1869 донатов у нас вот на сегодняшний момент. Есть на этом экстренном сборе, в смысле, мы сейчас про него только говорим. И там донаты у нас были прям буквально от 1 евро до 1000 евро. 1000 евро был самый большой донат из всех, а средний донат 46 евро. Вот такая вот статистика конкретно по этому сбору сейчас. І цалкам ужо колькі мы Ну, сабралі? 86 с хвостиком. За некалькі дзён, да? Так, атрымліваецца? літаральна за некалькі дзён. Да, ну, там динамика была такой, что, да, большую часть, я думаю, процентов 80 этой суммы мы собрали в первые сутки, и потом вот уже все остальное. Еще мы сбор продолжаем до конца этого месяца, можно присоединяться и не переживать по поводу того, что не получится получить помощь людей в Беларуси. Еще раз напомню, что все получится. І просто Да, и с точки І просто уявіце, якая колькасць беларусаў, якая не можа нічога заданаціць, якія знаходзяцца ў Беларусі. Просто уявіце, што было б, калі б у Беларусі не было вось гэтай крыміналізацыі данатаў фактычна, калі людзей кідаюць у турму за данаты. Я упэўнены, што мы б збіралі, ну, просто вялізныя сумы на падтрымку палітвязняў. Мне здаецца, што беларусы просто фантастычныя. Зразумела, калі Ну, я вось еще, если честно, я знаю, что белорусы в Беларуси, они, конечно, не могут через Wysol, например, задонатить что-то, но я знаю, что внутри страны они друг друга нормально так поддерживают. Это правда. Ну, то есть там своя микро, Микро, я не знаю, грибница чего-то вот этого всего. Такім чынам, сябры, я нагадваю яшчэ раз, што мы збіраем грошы на падтрымку палітвязняў, якія вось выйшлі апошнім часам. Трэба сабраць 250 тысяч еўра. У каго ёсць грошы, каму гэта бяспечна, калі ласка, карыстайцеся спасылкай под нашим стрымам, вось, і дапамагайце сваім, нашим людзям. Максім піша: «Ўсё ж таки я чуў меркаванне ад сябара, што перадаваць грошы ў Беларусь не атрымаецца, таму ён і не данаціў, а данаціў на асабісты збор камусьці там». Это тоже прекрасно, и спасибо большое за донат на асабісты збор. В Беларусь деньги не будут передаваться нами руками, в конверте, каким-то курьером, еще чем-то. Нет, мы не используем такие методы. Все будет работать так, что у каждого человека может найтись его доверенное лицо за пределами Беларуси, доверенное лицо, у которого есть не белорусский и не там российский и не знаю, еще какой-то небезопасный счет. И вот через доверенное лицо мы дальше произведем коммуникацию и договоримся о том, каким образом может быть оформлена выплата. Угу. Слухайце, у нас есть яшчэ трошкі часу. Раскажыце увогуле, як ваша праца, як вашыя справы, якія яшчэ зборы ёсць цікавыя, на што варта звярнуць увагу. Я разумею, што на ўсё, але можете трошкі вось прыпіарыць, Антось. Так, ну, сапраўды у нас вельмі шмат збораў акрамя гэтага. Вельмі хутка таксама, я хацеў бы азначыць, пачнецца дзіцячы наш збор традыцыйны, бо таксама варта памятаць, што у палітвязняў ўсё ж таки вельмі часта ёсць дзеці, якія вось застаюцца без бацькоў на гэты працяглы час. Гэта таксама адбіваецца на іх фінансавым становішчы, на становішчы іх сем'яў. Таму заклікаю таксама ў гэтым годзе падтрымаць збор наш дзіцячы, каб дзеці маглі адпачнуць таксама летом. Ну і агул, мне здаецца, што зараз адбываецца вялікая такая перабудова у нашай працы, што мы адбудоўваем нанова працэсы, наша структура робіцца такой больш гарызантальнай, больш дэмакратычнай, на мой погляд. І тут таксама вялікая заслуга Ганны. Дзякуй табе вось за все высілкі, что ты робіш для Байсола. Вось, і мне здаецца, что мы хутка выйдзем на яшчэ такі новы якасны ўзровень, і спадзяюся, што яшчэ больш беларусаў будуць атрымліваць дапамогу яшчэ на большыя сумы. Дзякуй. А Ганна, што б ты дадала тут? Я бы дадала про сборы какие-то, которые у нас еще есть. У нас есть еще очень такой интересный сбор. Была в прошлом году группа, про которую уже, может быть, мы немножечко начали забывать, группа освобожденных граждан Украины, которых вывезли из Беларуси в Украину, которые тоже были политическими заключенными. Вот у нас есть сбор на эту группу. Например, на сайте можно поддержать людей еще таким образом. Ну и, продолжая историю про наши выравнивание рабочих процессов, структуры и всего, что с нами связано. И мне кажется, даже такого какого-то нас ждет, и мы уже так делаем какой-то шаг на какую-то следующую ступеньку организационного своего всего состояния. В этом смысле у нас есть сбор на работу нашей команды, который тоже перманентно висит у нас на сайте. Это бессрочный сбор, и я бы даже рекомендовала не просто донатить на этом сборе, оформлять подписку. Даже если это будет подписка на 5 евро в месяц, для нас это будет уже большой эффект на самом деле. Даже если кажется, что это капля в море, таких капелек по чуть-чуть, и нам это будет возможность работы на какой-то период времени. Тут на самом деле еще важно отметить, что вот когда, например, был у нас вот этот небезызвестный кризис, на какое-то время мы остались без такой полноценной поддержки наших партнеров, которые обычно и обеспечивают нашу работу. И вот, собственно, благодаря донатам, которые были сделаны на сбор на работу на команду, мы смогли выжить то время, пока как бы с партнерами шли переговоры, и они принимали решение, будут они с нами работать дальше или нет. Поэтому это очень важно. Поддерживать в том числе работу помогающих организаций. Тут, дарэчы, пыталіся, дзякую яшчэ раз вам за вашу працу. Тут, дарэчы, яшчэ пыталіся ў каментарах, наколькі паўплывала ўся гэтая сітуацыя з былым кіраўніком, з Андрэем Стрыжаком, так, на далейшую працу і ці ўдалося вам ужо, ну, вось, адбудаваць каманду, адбудаваць працу так, як яна павінна быць. Да. Ну, короткий ответ: да. Конечно, повлияло. Конечно, команде тяжело. Конечно, много работы с партнерами было проведено. Внутренних таких вот процессов разных произошло очень много, и мы все такие нормально подуставшие, конечно, от этого всего. Но вот мы недавно всей командой пришли к выводу о том, что все, мы уже как бы пережили это внутри. И это такая тоже приятная новость. С точки зрения статистики нашей работы, с точки зрения количества запросов за помощью, с точки зрения количества донатов, я не могу сказать, что вот на это повлияло. В этом смысле радостно, что белорусы в любом случае доверяют структуре, понимают, что она может работать даже в кризисных для себя каких-то ситуациях, и это, мне кажется, самая большая ценность в этой всей ситуации. Выяснить это самая большая ценность. Потому что даже вот эти экстренные сборы по группам выдворенных людей, которые там с сентября начались, они же запускались в разгар вообще кризиса, и они все равно собирали большие суммы, и дальше все равно люди обращались за помощью вот из этих партий вышедших. Ну, то есть как бы вот это вот сама, ну, какая-то солидарная вот эта вот работа, она все равно функционирует вне зависимости от того, что происходит у нас внутри. Ну, я нагадаю таксама, што у нас пад нашым стрымам ёсць спасылкі не толькі на экстраны збор, але і на іншыя зборы, якія арганізоўвае каманда Байсол. І скончыць нашу сённяшнюю праграму я хацела б словамі нашага слухача, гледача, які падпісваецца як Трактор Патрыёт: «Вялікі дзякуй Байсолу, без вашага існавання было б вельмі цяжка падтрымліваць былых палітзняволеных, якіх выкінулі. Жыве Беларусь!» Жыве. Дзякуй вялікі. Жыве. Антусь, Ганна, Марыся Вайтович. Дзякую Дзякуй вам. вялікі.